jeuet tajak, ka jeuet tajak u Medan. Uroe nyan meunyoe na péng 300, gohlom tawoe Suli ka abéh. Dawa ngon ureueng, dawa lôn tuan ngon ureueng Peureulak, ureueng nyang geupeugah tanda keunan kiamat donya rezeki hana beureukat. Kon rezeki seubeunajih hana beureukat. Nyoe barang ka meuhai. Barokon péng 50 ribèe, 3 kilo tabloe sie. Jinoe péng 50 ribèe, 2 oi teungoh meurumpok sie. Pane rezeki hana beureukat, barang ka meuhai. Lakèe manyét geupeugah lé ureueng Peureulak, meunyoe tanda keunan kiamat donya, donya ka keuôt. Barokon meunyoe tajak u Langsa Peureulak, 3 uroe barô trok. Nyoe 15 menit ka trok tajak, nyan tanda ka keuôt donya. Meunyoe ka keuôt donya keunan kiamat, ka keu beureutoh meumunyéng, tabung-tabung ék ureueng kaya, ka keu meuseupék, jibèe ék u luwa donya ka keuôt. Dek di Geurugok deungon peugah raya capu, raya capu, jikat bak donya, meunyoe ka keuôt donya, ka keu meurak-rak seulama uroe nyoe. Man keu cukôp gura ureueng di Aceh teungku. Hai keu seumiké ureueng Aceh. Barokon tajak u Lamno siuroe tajak teuk ngon Honda Bros, krak kruk, krak kruk, lapan pat reuranti. Jinoe jak ngon peucen jalan ka aspal. Hana mudah tukang jak Lamno Banda Aceh siteungoh jeuem ka trok. Nyan peue ngon jak mangat peue donya ka keuôt. Jinoe peugah lom. Teuma di ureueng di Aceh manoe meureulah ileumèe, kon pikeran nyang geupakè, meureulah lam babah aju geupeugah teungku. Nyang keujeuet maka lôn tuan peugah ilôn syedara, jadi mari lôn tuan peugah bacut treuk, nyoe lôn tuan lakèe peunutup akhir, leubeh dan kureueng nyan péng teungku nyang ka neubloe ubat nyan, nyan pantan hana, nyan lôn tuan niet keu seudeukah droeneuh. Alhamdulillah, karena lôn tuan telah berusaha. Nyang lôn peugah nyoe dari awal sampai akhir tadi, itulah pandangan ulôn tuan, meunurot lôn tuan pun hana sikula teungku. Jadi nyang peusan lôn sekali-kali, geutanyoe terasa, terasa nyang ka keunong peungeut ngon Jakarta nyoe terasa teungku. Terasa nyang, tapi meu'ah lôn peugah hana salah gob. Bèk salah teungku, hana salah orang lain. Inoe tanyoe beungèh keu Cina. Cina budok, Cina nyoe, Cina jih. Tapi meunyoe beungèh keu Cina lagèe Padang, i Padang Cina hana udép. Kan maté Cina i Padang, i meukat han i meubloe, i pangkat kupi han i jieb, nyan ban barô. I tanyoe inoe meunan cit teungku. Geutanyoe bak pasal sekalian beungèh keu populer, tapi ata jih tacok. Jadi nyoe salah besar. Jadi geutanyoe teungku lôn tuan lakèe meu'ah syedara, geutanyoe uroe nyoe lôn tuan bri pengertian karena geutanyoe selalu tertipu dengan pembicaraan manis. Nyang ukeue sudahlah, nyang ka u likot ka u likot, nyang ukeue teungku kembali pikiran bersih. Semoga Allah akan geubri peutunyok kepada geutanyoe. Nyoe nyang penting ulôn tuan peugah. Sabai jih geupeugah nanggroe buah ulama, bèk teungku peugah hana mungkin. Nyoe meunoe lôn tuan peugah, nyoe pat bukti lôn peugah biu. Apa pesan nyoe kesimpulan terakhir, sabab pakon lôn peugah, ilôn até, pikiran lôn, até lôn bandum, ilôn tujuan ureueng Aceh bèk mupaki. Seubeuna jih Aceh si barosa ka bahagia teungku. Bahagia that barosa ka Aceh. Tolong memang merdeka jih hana, tapi meunyoe beutôi dijalankan MoU Helsinki nyan, nyan siteungoh Aceh merdeka. Pih bai kalon lé ureueng Jakarta, nyoe ka lagèe asèe rupah tuleueng, hana iboh yum lé teungku. Nyoe jalan saboh treuk, bèk munafék nyan. Keunyataan jih lagèe nyan. Ureueng hana bela rakyat, tatrok keunan ia takot gadôh keududukan, gadôh kursi, maka teungku tidak berpikir dua kali kepada rakyat. Tapeugah jeuet beurangkapeue teungku, manusia uroe nyoe manusia, nama jih manusia, sama mandum manusia. Lagèe ibarat binatang nyang kuat berkuasa, nyoe bruek jeuem. Nyoe bruek jeuem. Lam bruek jeuem nyoe na leumoi teungku 12 boh. Lam bruek jeuem nyoe na leumoi 12 boh. Boh rayeuk jeuem, boh ubeuet jeuem, teutap 12 boh leumoi. Nyoe jeuem ulôn tuan nyoe jeuem poh 6. Lôn tuan lagèe nyoe jeuem poh 6. Poh 12 ka na lam jeuem. Meunurot pikiran droeneuh bak duek-duek nyang gohlom na bak poh 12 peue tra. Poh 12 ka na, nyang gohlom na bak poh 12 jarôm. Jarôm nyang gohlom na bak poh 12 ka na, cuma jarôm nyang gohlom na. Meunyoe meunan Aceh nyoe rhot bak ulama, meunyoe Allah nyatakan, "Iza arada syai'an ayyakula lahu kun." Itu Allah nyatakan demikian, pasti terjadi. Tanggal main, detik, waktu, detik dan waktu jih nyang hana geuteuntukan bak geutanyoe teungku. Jadi mudah-mudahan saudara, mari lôn tuan peugah bacut, lôn lakèe meu'ah nyang keujeuet tameudoa bak Allah uroe malam. Aceh nyoe beubahagia teungku, ureueng Aceh bèk lé mupake, apa-apa sa untuk ke depan nyoe 2004 pemilu akan datang. Geutanyoe teungku lôn lakèe meu'ah adik-adik lôn, pemuda-pemuda keuneuk bu, lôn lakèe meu'ah komunitas pemuda keuneuk bu nyoe. Nyoe beubergerak, lôn tuan jeuet neupakè sebagai corong mik ataupun untuk berbicara, penyampaian yang benar, lôn tuan siap berbicara, saudara. Jadi nyoe nyang taharap. Sabab inoe geutanyoe nyang gasien-gasien peugah haba nyang beutôi, ureueng kaya yo keu maté. Tanyoe pernah yo keu maté hana sempurna. Sabab ureueng maté teungku, sakét maté nyoe kan, sakét maté kon sakét maté. Nyang keujeuet pemahaman berbeda ngon ilmu. Jadi ureueng geupike sakét maté lagèe kaméng geuplueng yo udép, pane sakét maté. Geutanyoe sakét maté meunoe lôn peugah. Nyoe beurangkasoe geutanyoe jeuet. Lôn jiikat meunoe lé ureueng, jaroe likot. Inong lôn jiéh gob. Peurumoh moto lôn ipakèk lé gob, ipék peurumoh lôn, lôn eu nyoe. Lôn ka jiikat jaroe, bantai peubleuk meunan. Oh nyan hareuta lôn diperkosa lé jih semua. Aneuk lôn jikuasa lé jih, peurumoh lôn jiéh jih, lôn lagèe nyoe lôn. Nyoe meunurot droe na sakét nyoe? Sakét kan? Tapi meupakan sakét karena mantong cinta kepada anak dan keluarga, mantong cinta kepada harta, maka sakét. Tapi meunyoe inong lôn ka pungo 18 thon, 20 thon ka pungo, icok lé aneuk muda iba-ba meulôn peurumoh bita nyan. Maka hana cinta lé. Maka ureueng sakét maté masih cinta dunia, maka sakét maté. Nyang keujeuet maka ureueng kaya-kaya ya keu maté mandum, tapi maté siat daya. Nyang keujeuet pakat ya keu maté, takot hilang kedudukan masih cinta dunia. Maka perjuangan yang luar biasa tumbuh yang benar bukan pada orang kaya, pada si miskin. Teungku lôn lakèe meu'ah nyang keujeuet pakon, karena geutanyoe teungku cinta kebenaran. Maka lagèe lôn tuan, ilôn sapeue pih hana teungku. Sapeue hana, bèk salah teungku, hana ngileuen lôn pih keu harta. Bèk salah, lôn meuka ubat nyoe lôn peugah haba keu Aceh dan keu agama, keu Aceh keu peue nyang jeuet lôn peugah. Lôn kalon keunyataan syedara lôn. Lôn kalon keunyataan syedara, kiban korban ureueng 32 thon konflik. Peue nyang teujadi uroe nyoe nyang teujadi satu sama laén. Lôn tuan, padahai meu'ah lôn tuan peugah, seandainya geupeutimang beubeutôi pada watèe nyan, bèk tamupake teungku beusatu teguh, beucara redup, meunyoe meusaboh bansa Aceh Jakarta yo. Uroe jih Jakarta yo keu Aceh watèe GAM beusama rakyat. Uroe nyoe ka jiteupeue lé Jakarta GAM ka bica rakyat lapan, rakyat ka bica 20, tinggai tugaih Jakarta peubiet punggong toh geunteue sagai u Aceh. Nyang keujeuet maka lôn peugah hana peue tapike lé, ka jiteupeue lé gob. Keukuatan ka jitumpah teungku. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn adék-adék lôn, syedara-syedara lôn, tameulakèe uroe malam bak Allah, beuteubuka pintoe até, beuteubuka pikeran nyang jroh pada bansa nyang carông-carông, beugeuseumiké keunoe keu ureueng Aceh. Meunan cit ureueng gampông nyang bangai-bangai, bèk geupiléh keu peumimpin ureueng bangai, bèk meutamah bangai dalam nyan, bèk bangai nyang bangai meutamah bangai teungku. Jadi peumimpin nyang tapiléh nyang na ilmu nyang peureulèe peugah, nyang sabab ilmu teungku dapat mengetahui benar atau salah. Orang berilmu, lôn lakèe bak teungku, meunyoe hana ilmu kon salah gob, salah geutanyoe sendiri. Jadi lôn rasa ilôn éh nan mantong, mudah-mudahan nyoe pat na gurèe kadang ureueng nyoe, nyoe meu'ah lôn peugah, nyoe minyeuk nyoe, nyoe minyeuk nyoe na sibacut nyoe pat, nyoe meunyoe neupuwoe jeuet saboh-saboh sebagai peunawar hana laén nyang kita gayang na. Nyoe minyeuk nyoe minyeuk dari Martapura. Minyeuk nyoe di dalam jih minyeuk reu gandapura, boh pala, halia mirah, boh cuko, jerai itam, kulét manéh, peujat tuleueng, kamper, lada putéh, rago, beumbuk kari, permen, parafin, meunyoe nilam. Nyoe minyeuk nyoe teungku geuboh nan minyeuk anti sikin. Meunyoe na huek ngon tuleueng keut, jeuet gosok bak reukong, teugon, batok, trok, iteubiet tuleueng u luwa. Tapi meunyoe na sakét igoe, cok minyeuk peuduek bak gapeuh puléh. Deungon minyeuk hana beupuet, puléh laju igoe hana lé sakét. Meunyoe aneuk muda kadang-kadang keurawat-keurawat main bola meuhadu tuleueng gasien keumong, woe u rumoh gosok minyeuk nyoe ikat ngon ija, peuet jeuem buka, puléh keumong dan puléh beuku darah. Keurawat jeuet, neubeuet sakét, leumoh, sakét-sakét neubeuet gosok puléh. Neubri lé tuan, nyoe minyeuk nyoe geuboh nan lé gurèe lôn tuan minyeuk anti sikin, tapi kon ubat keubai. Bèk salah, nyoe ban minyeuk jih. Lôn lakèe meu'ah nyoe syedara, nyoe meunyoe polip jeuet gosok bak idong, meunyoe amandel jeuet gosok bak reukong. Nyang peunteng huek ngon tuleueng keut. Nyoe hana laén nyoe sagai ubé beurupa. Nyoe kon barang ulôn tuan nyoe. Bèk salah. Di mana-mana lôn meukat kon atra lôn nyoe, atra gurèe ulôn tuan. Sebagai penyambung lidah sagai. Ini tidak diperjualbelikan. Abang-abang sekalian, nyoe minyeuk nyoe syedara keubah beugöt. Meunyoe sakét igoe hana payah rajah. Aneuk miet meukilah, abang, aneuk miet meukilah jeuet pakèk hana payah urot, gosok aju mantong. Lôn tuan barang göt teungku. Lôn tuan lagèe nyan, tapi göt nyan jih kon göt ubat lôn tuan. Lagèe contoh uroe nyoe, ubat nyoe geubloe lé ureueng di Rayeuk 10 boh kotak. Dia peugah, 11 leumo geupajoh ubat, hana, 11 leumo abéh péng, hana puléh lambung. Ngon jamu lôn 10 boh puléh lambung. Geubloe 20 boh treuk. Sira geubloe geupeugah, peue neuboh lam jamu jeuet keu puléh. Hana lôn jaweueb gata nyang pakon lôn peue lôn boh jeuet keu puléh. Hana jaweueb, sabab meunoe lôn peugah, bitra Nabi Nuh geupeugöt peuitôh èk lé kaphé lam bitra. Abéh peunoh èk beudôh kaphé cikok, ya tuan, buleuen èk puléh cikok, gata nyang lurus pakon puléh. Meunyoe èk ulama jeuet peugah èk keuramat, nyan èk keuramat puléh kaphé. Nyoe èk kaphé puléh kaphé, diban tajaweueb. Cit neupeugah. Makanya lé apa meunyoe èk kaphé puléh kaphé, diban tajaweueb. Nyoe èk ulama, èk keuramat, diban puléh. Mawasé Allah bri puléh, puléh cit bèk salah. Sabab meunoe lôn peugah deh hai. Entah lagèe abah teungku, meunoe lôn tuan peugah ilôn. Nyoe jamu nyoe lôn bloe bahan di Medan, lôn giléng i Panton. Lôn meuseulaweuet keu Tuhan, watèe lôn boh lam kotak, lôn meudoa beupuléh droen. Watèe puléh droen kon karena jamu. Peue cit lahé keuadilan Tuhan bak lôn. Sabab adé Tuhan han saban ngon manusia. Adé manusia rumoh Banda Aceh teubiet ateueh na imaé. Trok u gampông keudè ipeubloe 20 juta saboh jok takot. Nyan rumoh-rumoh imaé, nyan buat rumoh duafa nyan, kon rumoh ureueng gasien, bisa ipeubloe lé harap jadah 15 juta, 30 juta saboh teungku. Dari peugah hana iteupeue-teupeue teungku, iba hana iteupeue sian bui. Ilôn tuan bak lôn donya beudemi Allah hana rumoh lôn. BLT lôn hana ibi, rumoh hana, harta beujitak lé geulanteue hana. Kiban, na gasien. Meunyoe maté lôn sibak bau hana pusaka keu aneuk, maté aneuk han geubi tanoh, hana pat tanoh, pih gantung, han geubi tanoh lé tuan. Na gasien. Tapi beuraskin hana, beurapita kan BLT lôn hana. Bèk salah teungku. Kiban kan peugah nyan keu jih até manusia han teuban ngon Tuhan. Manusia rumoh iban Aceh teuh mé trok gampông cok ilah jok keu sakoe nyan manusia. Di Tuhan ka meunan, Tuhan akan keudroe dalam belom. Contoh sakét guru SD suntik lé menteri puléh, sakét camat han puléh ngon menteri, ngon dokto baru puléh. Sakét bupati han puléh, bupati jantoe sakét han puléh jantoe, keunoe Banda Aceh baru puléh. Sakét gubernur Banda Aceh han puléh, Banda keudéh Jakarta baru puléh. Nyang sakét mana sakét Banda, beurah beuhareuh han puléh. Sakét mana sakét u Jakarta baru puléh. Nyang barokah ngon u gapa iték puléh lam uteuen. Ini Banda han puléh lé. Jakarta, nyoe Jakarta baru puléh. Jokowi sakét han puléh Jakarta. Jokowi sakét baru puléh. Nah, inoe meunyoe kau Jepang u Amerika. Tanya laén, sakét dek, adek ngon lôn sakét dua, dengan puléh dia. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kiban gadang. Tae baju boh jangan tepak ya bukan ngon lapah puléh. Padahai hana hubungan penyakit ngon lapah. Bukan puléh, si peugah saya. Itanyoe karena tanyoe gasien hana gaji pokok, ini puléh ngon lapah hana galak. Han patéh, aneuk cirét, hai, hai, aneuk cirét lam gampông tu, aneuk cirét haji beuet. Jak bak Abu, Abu Raja, sama timak, siap long, dan seupôt teukeupeu beuna até, Fatihah leupah. Geuraja ié lah, Abu. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Jak woe bi ka ada. Saboh glah ié raja rawa Abu ijép, puléh cirét jeuet ibeuet ngon ié raja rawa Abu. Ata sakét droe keu di Abu nyan, si kata nyang nyak teugoe-goe. Na geujép ié raja nyan. Hana upeneng gak mubat le seudeukah teungku. Nyoe hana seudeukah puléh ngon ié raja rawa nyan. Kita belum peugah baik kata gula. Nyang ka jilat tuan ni biasalah teungku. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn kan. Ya kan? Nyang meunyoe nyoe, nyang meunyoe nyoe keubah saboh rupa beurai, beujoh ubé meurumpok nyan, beuh, nyan ban meunyoe jih. Oh ma teungku nyoe ék cirét. Hi, hi ék cirét nyan. Nyan lé, tapi taboh hana bang, taboh bak badan hana meuligan, ngon bajèe hana kuto, ngon ie seumayang hana gadôh, nyan kan? Nyan meunyoe huek ngon tuleueng kot, nyan lé, nyan lôn peugah ilèe, nyan. Kalau lagèe ék cirét nyan, akan ada gosok meunoe gadôh, nyan. Hana tinggai. Keunong bajèe tarah gleh, meunyoe huek ngon tuleueng kot, nyan lagèe nyoe cok. Gosok aju sinoe beuseuuem. Tegang, bismillah baca sigoe. Óh lheueh seuuem, tegang sigoe, bismillah baca. Tegang blah tah tuleueng blah noe, blah noe tegang. Batuk torok iteubiet tuleueng u luwa. Nyoe meunyoe ulèe sakét urat kudot tegang gosok lagèe nyoe teungku. Lôn tuan lakèe mak, sakét ulèe tegang, keurawa ulèe, keurawa urat brôk. Nyoe teungku ci gurèe jok, na peureulèe ureueng nyoe sapo-sapo, 10 ribèe rupiah, barang amanah. Atra gurèe lôn, meunyoe geujok lapan lôn tamah lé lôn dua, meunyoe geujok tujoh lôn tamah lhèe. Geulakèe saboh neupeugah lôn bayeue péng, nyan kon atra lôn, beh. Atra gurèe ulôn tuan, nyan untuk sakét igoe geuh, sakét ulèe, keurawak-keurawak nyan geuh, nyan keubah saboh-saboh, beh. Lôn tuan lakèe mah, nyang tuan, nyan meunyoe takalon, ha, antok até tapakai ureueng intelek, beu, oh, geupakai geuh, cirét, tapi hana meuligan lé, hana kuto. Nyan wajah sagai hana gèt, asoe dalam gèt that teungku. Lôn tuan lakèe mah, wajah sagai hana tari teungku, tapi isi di dalam bagus. Bisa manfaat untuk geutanyoe, beh. Lôn tuan lakèe mah nyan cok saboh kaca sapo. Lôn tuan bi pengertian. Jadi mudah-mudahan teungku, lôn tuan lakèe mah bak droeneuh, semoga Allah geupeupulèh nyang ka neubloe ubat lôn. Lôn tuan beubeureukat juga demikian. Nyan umu geutanyoe beuseulamat panyang dan beuseulamat iman watèe tawoe bak Allah nyan penting. Sabab bak laén hana penting. Nyang penting that adoe, teungku, adék, saudara, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Bak akhé kalam tadeungoe baca kalimat tauhid, Allah jamin syeuruga keu geutanyoe. Pakon ngon kalimat nyan geuwoe bak Tuhan, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalimatu haqqin alayya nahya." Ya Allah, ngon kalimah nyan lôn udép lôn, ya Allah. "Wa kalimatu haqqin alayya nahya, wa alaiha namutu." Ngon kalimah nyan lôn maté lôn, ya Allah. "Wa biha nub'asu." Ngon kalimah nyan Allah neubangkit lôn. Nyoe keuh nyang penting talakèe beuseulamat adik-adik lôn. Nyang penting kembali kepada cerita ulôn tuan, lidah bèk dusta, até bèk brôk, semoga selamat. Geutanyoe ureueng Aceh, sudahlah memang nyang ka uroe keu kali beungeut tateupeue bandum sadar. Sadar semuanya kita telah tertipu. Tapi lôn lakèe mah, kembali lôn lakèe mah pemikiran-pemikiran nyang jroh. Ajak ubena bansa Aceh, duek meulhèe buleuen hinoe Banda Aceh, pike suhudu ada fil kasrah. Pilih satu di antara yang banyak untuk memperjuangkan hak ureueng Aceh teungku. Lôn lakèe mah bak teungku, meunyoe kon cara lagèe nyan hana jalan laén keuluar. Bèk salah teungku. Meunyoe prang hana peureulèe, hana prang di hana lé prang. Abah bansa tapeugah jeuet beurangkapeue, soe ka neumuprang ureueng ka bri kaya tu. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn bak droeneuh, nyang penting jinoe teungku perjuangan dengan doa dan dengan pikiran Abu Abbas dan komunitas-komunitas yang ada tidak ada kepentingan di dalam, nyan nyang peureulèe bergerak untuk kepentingan bansa Aceh pada umum jih. Jadi alhamdulillah, leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh, meunyoe na keusalahan lôn peugah haba ngon droeneuh, lôn lakèe meu'ah. Mudah-mudahan karena manusia maklum, ulôn tuan pih tidak ada pendidikan, Abu Lidah tak bertulang, bibir tak berduri, aleh pikiban bak lôn peugah, pikiran pun teungku lôn lakée meu'ah bukan betul sekali. Jadi alhamdulillah, nyang lôn peugah nyang salah lôn lakée meu'ah, nyang beutôi alhamdulillah jeuet keu ilmu bagi ulôn tuan. Jadi lôn tuan billahi taufiq wal hidayah. Ucapan lôn tuan, lôn tamong ucapan siah, untuk bina lafaz assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mau mengucapkan terima kasih, tapi Teungku Kasim bukan ubat, bukan sedang ceramah di mimbar podium ceramah maulid. Tapi meskipun demikian, kami sangat bersyukur atas kehadiran Teungku ke tengah-tengah kita semua. Tapi memang seperti inilah kawan-kawan yang barangkali selama ini hidup di Banda Aceh, tidak pernah melihat dan merasakan denyut hari pekan, hari pekan, tapi beginilah obrolan-obrolan kira-kira di warung kopi dan, apa namanya, obrolan-obrolan tukang penjual obat keliling yang saya kira meski ada hal-hal yang terdengar agak menggelikan, tapi harus kita telan karena itulah kenyataan sebenarnya. Sebelum saya tutup, barangkali Bang Bob mau membawakan sebuah tembang. Sang kai beuet Bang Bob, hadir. Kai beuet. Ha? Bèk madu ngon beuet. Jadi teupakè ngon lagu peue nyang geupeugah Teungku nyoe. Panyang, Aceh, dipeujok bak ureueng jalan, dipeujok bak bui. Meunyoe bui, tadi pujoe, pujoe. Lam papan jauh. Iban jak sigra. Meunyoe bui ka dijok lé kudo, cilaka nanggroe dikong peue nyang na. Meunyoe bui gaji dilingit daku, bèk neudang dikeue, tanyoe dirasa. Meunyoe bui gaji di tanoh ulèe, anseb sipangkeng, keunan jok raja. Meunyoe bui ka dipeuduek rata sagoe, sama bèk tuwoe leuhôi ulama. Meunyoe bui ka dikeumeukoh lam nanggroe, geulimét geutanyoe meusapeue tanda. Meunyoe bui gaji dilingit daku, bèk neudang dikeue, tanyoe binasa. Meunyoe bui gaji di tanoh ulèe, anseb sipangkeng, keunan jok raja. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.